Autoridade lokál Postu Administrativu Loes preokupa ho mota loes ne'ebé kontinua fó ameasa ba komunidade. Administradór Postu Administrativu Loes, Munisípiu Likisá, husu governu atu tau atensaun sériu ba mota loes ne'ebé daudaun ne'e kontinua fó ameasa ba komunidade nia hela fatin iha postu refere. Autoridade postu ne'e hatutan, tinan-tinan wainhira tempu udan, mota loes sempre fó ameasa ba komunidade nia hela fatin, no ameasa mós instalasaun Eskola Bázika Filiál Guisu, no mós postu saúde. Ba ami-nia mota loes ne'e ameasa tebetebes. Ne'e ameasa tebetebes ba natar rai produtivu sira mós bele estraga hotu ona. I depois kona ameasa mós ba klínika, no mós eskola iha parte Guisu nian, aldeia Erlelo nian. Karik bele ami husu ba ministériu kompetente bele ba oin bele tau matan mós ba ami-nia edifísiu sira, estadu nian ne'e, ita-nian ne'e, atu nune'e bele asegura, no mós bele ba oin bele tau matan ba mota loes ne'e, ne'ebé ameasa tebetebes ba Postu Administrativu Loes, ba suku tolu ne'e. Iha fatin hanesan, xefe suku Guisu haktuir, bainhira governu la konsidera situasaun ne'e ho sériu, mota bele estraga hotu komunidade nia to'os. Nasaun mota boot loes ne'ebé fó ameasa maka'as ba instituisaun hanesan saúde, eskola. Kuandu kona-ba komunidade, 80 famílias mak lakon sira-nia hela fatin ona. I la konta ba rai ne'ebé uluk bolu dehan lahan satu, lahan dua, ne'e lakon hotu ona. Ne'ebé tuir MDI matan-dalan ba institutu, sira halo survey, i hetan ona 4200 hectares rai bokur, husi parte Guisu, Lebduga Orguleur, ho Watuborok mak lakon tiha ona. Maibé to'o agora seidauk bele rezolve, dehan ho razaun dehan ne'e mega projetu. Maibé se ita hein beibeik, bainhira? Ita hein rai bokur sira-ne'e lakon hotu. Tan ne'e, ho prezensa ida-ne'e, husu ba Estadu, ba governu, atu tau matan ba inundasaun mota loes. Aleinde diretór Eskola Bázika Filiál Guisu mós preokupadu ho situasaun ne'e, tanba daudaun ne'e eskola referida mós hetan ameasa husi mota loes. Tempu udan nia ameasa boot loos ba ami, liuliu atu estraga ami-nia rai bokur sira parte ami-nia área ida-ne'e duni. I liuliu maka hanesan ami-nia klínika, ami-nia eskola, ameasa tinan-tinan maka oras ne'e daudaun ita haree distánsia husi mota ninin mai ami-nia eskola, mais ou menus la to'o metru 200 ona. Ne'ebé ami husu ba parte kompetente bele tau matan mai ida-ne'e, i bainhira mai hanesan ne'e ami hato'o ba esforsu to'o, hato'o ba ministériu kompetente para bele tau matan ba área ida-ne'e, tanba edifísiu ba klínika, eskola ne'e hanesan patrimóniu Estadu nian. Dezde Timor-Leste ukun an to'o agora, mota loes estraga ona komunidade nia rai hamutuk hektare 4000 resin, iha suku Lisadila, Guisu no Watuboro, Postu Administrativu Loes. Mateus Romário, Tomás Sarmento, GMN.